Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome students. Today we are going to start Hitchhiking Across the Sahara, written by G.F. Lamb. It tells us the real story of a young American traveler, Robert Christopher, who decided to cross the Sahara Desert by hitchhiking. That means traveling by taking free rides on trucks or vehicles. The story is full of courage, danger, and survival in one of the hottest places on earth. Subscribe, like, share. Here comes the Great Sahara Desert. If England were placed in Sahara Desert, अगर इंग्लैंड को सहारा के सहरा में रख दिया जाए, it would be hard to find it. तो इसे ढूंढना मुश्किल होगा. The Sahara stretches across the width of North Africa. सहारा शुमाली अफ्रीका में फैला हुआ है and is many times larger than Great Britain. और बरतानिया से कई गुना बड़ा है. It is extremely hot. ये बहुत गर्म है with little water. पानी बहुत कम है and very few people और लोग भी बहुत कम हैं. Here comes Robert's dream. When Robert was child, जब रॉबर्ट बच्चा था, his foster mother, उसकी रज़ाई माँ, used to threaten, उसे डराया करती थी, to send him to Timbuktu, कि उसे टिम्बुक्टू भेज देगी. जब रॉबर्ट बच्चा था तो उसकी माँ उसे डराया करती थी कि उसे टिम्बुक्टू भेज देगी. Instead of fear, डरने के बजाय, this created curiosity in him. इसे वहां जाने का शौक पैदा हुआ. He dreamed of visiting Timbuktu one day. वो ख्वाब देखने लगा कि एक दिन वो टिम्बुक्टू जरूर जाएगा. Here comes starting the journey. Robert began his journey from Busada. Robert ने अपना सफर बुसादा नामी शहर से शुरू किया. Called the Port of Sahara, जिसे Port of Sahara भी कहा जाता है. He got a lift in a desert truck. उसे एक ट्रक में लिफ्ट मिली. The heat was unbearable. गर्मी बहुत ज्यादा थी. Even the water became hot enough for tea. कि पानी चाय जितना गर्म हो गया. Next comes the trouble on the way. The truck moved slowly. ट्रक आहिस्ता चल रहा था. And Robert was suffering from heat. और रॉबर्ट गर्मी से तड़प रहा था. He stopped a military vehicle. उसने एक फौजी गाड़ी रोकी. And showed a cancelled permit to get a lift. और उन्हें एक पुराना इजाजतनामा दिखाया. The officer didn't notice the cancelled mark and allowed him. अफसर ने मनसूख लिखा नहीं देखा और उसे बिठा लिया. Next comes the city of flies. He reached a desert city called गर्दाइया. वो गर्दाइया नामी शहर पहुंचा. It was full of flies, जो मक्खियों से भरा हुआ था. They even entered his mouth while eating. खाना खाते वक्त मक्खियां मुंह में घुस जाती थी. Children's face were completely covered with flies. बच्चों के चेहरे मक्खियों से ढके हुए थे. अच्छा स्टूडेंट्स, राइटर यहाँ पे कह रहा है कि मैंने बच्चों के चेहरे नहीं देखे, सिर्फ मक्खियां देखी. Now we will discuss about the journey becomes harder. The sand became soft, रेत नरम हो गई, and the truck got stuck many times, और ट्रक बार बार फंस गया. They used steel strips under the wheels to move forward. उन्होंने लोहे की जालियां रखकर ट्रक को आगे बढ़ाया. Robert helped the driver and greaser in this hard work. रॉबर्ट ने भी उनकी मदद की. डेजर्ट में रोड नहीं होते, वहां पे सिर्फ रेत होती है. रॉबर्ट ने मेहनत से सीखा है कि सर्वाइवल टीम वर्क से होता है. Now we will discuss about the thirst and pain. One of their water bags burst at night. रात को उनकी एक पानी की मशकीज़ा फट गई. Robert jumped barefoot on hot sand and burned his feet. रॉबर्ट ने नंगे पांव गरम रेत पर छलांग लगाई और पांव जल गए. He felt dizzy, dry and almost fainted from thirst. वो प्यास से बेहोश होने के करीब था. Now we will discuss about the oasis at Algolia. Finally they found an outpost with a well full of cool water. आखिरकार उन्हें एक कुआं मिला जिसमें ठंडा पानी था. They drank until they could drink no more. उन्होंने दिल भरकर पानी पिया. Algolia was a beautiful oasis with pools and palm trees. Algolia एक खूबसूरत नखलिस्तान था जहां दरख्त और चश्मे थे. यहाँ पे उन्हें रिलीफ फील हुआ. आफ्टर बर्निंग सैंड कोल्ड वाटर फेल्ट लाइक हेवन. ये डेजर्ट का सबसे वंडरफुल पार्ट था. Here comes dangers continue. During the next part, Robert fainted after mixing wine with water. आगे चलकर रॉबर्ट ने पानी में शराब मिलाई तो बेहोश हो गया. His companion saved him by pouring water on him. साथियों ने उस पर पानी डालकर बचाया. Later in Insala, the desert was swallowing the town with sand.
انسلا میں ریت نے شہر کو نگلنا شروع کر دیا. ڈیزرٹ کسی کو بھی نہیں بخشتا, ذرا سی غلطی بھی جان لے سکتی ہے. Now we will discuss about the meeting Professor Claude. In Tamanrasset, Robert met Professor Claude Bellangernon. Demonstrate میں رابرٹ کی ملاقات پروفیسر کلاڈ بلانگرنان سے ہوئی. He taught and helped the Tuareg tribes. وہ توارک قبیلے کی مدد کرتا تھا. Robert stayed with him and learned camel riding. رابرٹ نے اس کے ساتھ رہ کر اونٹ سواری سیکھی. یہاں سٹوری ایک پیسفل ٹرن لیتی ہے. پروفیسر نے اسے کلچر اور لوگوں سے ملوایا اور اسے ایک نیا ایکسپیرینس ملا. Now we will discuss about the deadly land of thirst. Later, Robert and his guides ran out of food and water. بعد میں ان کا پانی اور کھانا ختم ہو گیا. They killed a camel and drank the green liquid from its stomach. انہوں نے ایک اونٹ مار کر اس کے پیٹ سے پانی نکالا. It was disgusting but saved their lives. وہ ناقابل برداشت تھا لیکن اسی نے ان کی جان بچائی. یعنی سروائیول کا اصلی مطلب یہاں پہ سمجھ آیا. جینا مشکل تھا لیکن ہمت نے انہیں زندہ رکھا. Here comes sandstorm and survival. A huge sandstorm hit them. ایک زبردست ریت کا طوفان آیا. The wind was so strong that sand covered their bodies. ہوا اتنی تیز تھی کہ ان کے جسم ریت سے ڈھک گئے. Robert remembered stories of caravans buried alive. رابرٹ کو پرانے قافلوں کے دفن ہونے کی کہانیاں یاد آئیں. Now we will discuss about the finally Timbuktu. After 3200 kilometers of travel, Robert reached Timbuktu. 3200 کلومیٹر کے سفر کے بعد رابرٹ ٹمبکٹو پہنچ گیا. His dream had come true after great struggle. اس کا خواب بڑی جدوجہد کے بعد پورا ہوا. He felt proud and thankful. وہ فخر اور شکر کے احساس سے بھر گیا. یہ تھا ایک impossible journey کا successful end. Here comes the message of this story. Robert's story teaches us. رابرٹ کی سٹوری ہمیں سکھاتی ہے کہ courage, patience and willpower can overcome any hardship. کہ حوصلہ، صبر اور ارادہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے. No desert is too wide and no dream is too big if we believe in ourselves. اگر انسان خود پر یقین رکھے تو کوئی خواب ناممکن نہیں. So students never give up. ہر سہارا جیتا جا سکتا ہے اگر دل میں ہمت ہو. Thanks for watching this lecture. Keep learning and stay connected.